الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Lombor 1 Rohingya Right Teamor sommanito ulamaye keram, sommanito mastor, doktor, youth brother ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorír Allah pake onorá beggúnore háyat adde sehétor mazé raikkó buli acá gorír. Onorár dua borhote Allah subhanahu wa taala añáre yó tokriban ek mac foijjonto zasé ocúkottú onor fore Allah zasé ocúkottú añáre zasé hefazotor mazé ainné ze onorár moóntu Allah hotá hoibólla mouka diyé de, yiánor mazé añí Allar lakó cúkuriya gorí. Híyar baade Right Teamor zedún niki murubbi ól asé, beggúnor cúkuriya adai gorír. Añí sobse foóila Allah adde Allar Rosulor cúkuriya adai gorónor fore ziín Arkanor zobinor mazé cáñzaran añárár maa bóinain, baf báiyain ókkol cóhid ói zargói, kafer ókkolor mukabalat óite, héndilla bekanuni zasé, kafer ókkolor gulir muúntu cóhid ói zargói de, e cóhid ókkolore zasé Allah jonnotor Firdosor mazé zaga nosib gorouk. Ar zará cóhidor femili ókkol, baf báiyain ókkol asé, ba cóhidor zasé waif héndilla cóntan ókkol asé, taráre yó zeén Allaye zasé soforor maddada diyóre, e hókkani robbani mujahidor maa bóinain baf báiyain buli hoiyóre Allah kobul gorí louk. Añí onorár bái Muhammod Hácim Mongdur uttore Cóñço Gozubilor. Dirgódin onorár muúntu boóut din foijjonto zasé hotábattára hoói nofarí, ocúkor abostát accílam. Allaye zasé aziya eén thaimor modé zasé hotá hoibólla mouka diyé mor báiyain ókkol. Hé hísabe zasé cáñzaran pablik hísabe aziya añár tamam Rohingya zati baf báiyaindor muúntu añí duwá tinnwá opcónor uore zasé kessú hotára macarahat ókkol diyum buliyóre acá gorír. Zendilla niki 9 Októbor lóti cúru goríyoré ziyór modé oinniyai híyot fotibad goijjí, ehóno así, moot kalo foijjonto zasé ki oinniyair birudde fotibad goijjúm nizor zastíkolla. Right Teamor hozorot ól, héndilla Bangladecór kempot óite, héndilla Malaysia zobinot óite, Saudi Arob óite, hár bibinno kantrir modé zasé, ziín niki añár musafiri báiyain ókkol asé, forbaci ókkol, añí taráre yó becá-becí salam pec goríyoré, tarálla yó Allar hañsé lakó lakó cúkuriya, meherbani, dua gorí onorálla. Añára duniyair modé e mozolum Rohingya zati koum beggínottí, beggínoré zasé ki diyan ciz zasé beggínottú asé. Ek lombóror modé añára musolman, jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sunnotore adai goríbolla, sunnotore falon goríbolla, ibár sunnotore falon goríyoré duniyaittú zaibolla Allah taala beggúnoré toufik ata formouk. Añí forbaci báiyain ókkolore zasé yián dua gorídde kiyólla buli hoilé, Allaye añáráre duwá opcón hádiya goijjé Rohingyar sosaitir bútore. Foóila first zasé ki, tinnwá, sorry, tinnwá opcón. Tinnwá opcónor modé foóila first lombor 1 opcón óilde, añárar bútore zibá uggúa ziníc asé, añára zibáre manir, híba añárar hañsé, musolmanor zatir hañsé, tamam Rohingya zati no, cúdu all musolman, zedún duniyair modé musolman asé, iínor hañsé uggúa zasé ki, Allaye ze ziníc, ze ostoro, ze bóyonkor ostoro, ze kefen ostoro, ze porobanik ostoro, híbar nam óilde kolma la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ibá óilde lombor 1 fastik opcon Allah añáráre ufohár diyé. Lombor 2 opconor mazé zaiyum ebar. Allaye añáráre de asé ki musolman hátere hár ekkán cicor, ki musolman ki no muslim, endilla boddí kiristan sób kessú zodi musolmanor iunáitor bútore, musolmanor córiyotor bútore zodi kafer ókkol solodde óile, híbare hefazot goríbolla, híbare de asé ki musolman ókkolore hefazot goríbolla, hítarar dórmor hefazot goríbolla, musolmanor dórmor mosóid modorosa endilla oinno oinno dórmor zedún manúic ókkol asé, tarár de asé ki héndilla de asé, fuza gór ókkol óite, añárar Rohingyar decór mazé de asé, ódode Hindu ókkol de asé ki, héndilla Marma ókkol, oinno oinno zat ókkol asé. Zar zendilla dórmo ókkol asé, iínor hefazot goríbolla buli Rohingya koumor átor mazé Allaye dui lomboror de asé opcon hadiya goijjé de, íba ki buli hoilé freedom fighter. Íbar nam freedom fighter, zibá niki Arkanor zobinor mazé rait din 24 gónta mehénnot gorér, zibá niki jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sunnotore adai gorér, híbar nam óilde Arkan Rohingya Salvation Army. Allaye añáráre dui lomboror mazé freedom fighter de asé ki ufohár diyé añáráre Allaye. Tin lomboror mazé Allaye añáráre arekkán iunaiti, arekkán de asé ettefaki, endilla ekkán cúndor resolution, endilla ekkán cúndor de asé iunaiti, ze zinis de asé ki tamam Rohingya zatir de asé ki ze ze decór mazé musafirot foijjé, otóba forbacot óiye bidecót asé de Rohingya báiyain ókkol, e forbaci ókkol óilde ki tin lomboror mazé remittance zuddá. Íbar nam óilde ki, tar tin lomboror mazé remittance freedom fighter. Ortónitir fighter íba. Ortónitire théli loi zaibo de íba óilde forbaci. Decóre unnoyon goráibo de íba óilde forbaci. Decóre de asé ki na hoó, ekonomir baráibo de, tulibo de, rizab tulibo de, héndilla de asé, íbar nam óilde cokticali, íba óilde ki tin lomboror freedom fighter, remittance zuddá. Mor báiyain, Allaye de asé añáráre endilla boyonkor boyonkor de asé tinnúa zinis de asé Allah añárar hañsé hadiya diyé foriskar hísabe. Hé hísabe de asé añí remittance zuddá zará forbacor mazé asé de báiyain, héndilla iunit bañdí bañdí óre de asé ziín niki saájjo modot Allar waste buli hoiyóre, nizor zobinolla, nizor nojuwan ókkolor hóros goríbolla buli hoiyóre, héndilla ziín niki ekonomi ókkol doódde báiyain ókkol asó, Allah onorár hamanir mazé borkot nazel gorók. Allaye de asé onoráre de asé asmani bala, zobini balattú hefazot gorók. Añí sórbosór onorálla dua gorí, forbaci musafir Rohingya báiyain ókkololla. Aijja añárar hé forisoy híyan no tónor zoriya añára ze honó decór de asé ki furari boni boi táikki lati gucá háir. Tóile ehónor thaimor modé tamam Rohingya zati zetún niki dol mot, zeto dhilla dol táibo tóu, dol goríbolla rait asé, kintu dol e hálotor uore endilla gorá uore zettór hé giya, héndilla uggúa dol bañdá foré. Tuñí aile ducmon boinné buli tuñí zibon bór ducmonot tái zaiba goi niki? Kaferor hátar mottí ekku buli tuñí zibon bór kaferor hátattú ekkuar mottí jahannamot zaga urúni tuáñttí? Héndilla noó to politics. Ki córiyotot, ki duniyabi siyasitot. Mazé hále ziyán ekkán buzíbar madda date yíanor modé aiyóre onorá sóiyi zasé ki politics goró. Onorá deikkó, zibá ARU buli hoiyóre zibá niki Rohingya koumor zasé platform nam diyóre, fesiyóre Rohingya koumoré háite háite hótom gorér kaferor diyóre. Bormar kaferor loi, military kaferor loi no faille Mog bagir diyóre hótom gorar. Mog bagir di hótom gorai no faille RSO diyóre hótom gorar. RSO di no faille zasé Bangladecor hókumotor diyóre hótom gorar. Ibar nam óiye de ARU. ARU zasé ki gúcona diyóre zasé, direct zasé fura Rohingya koumor ziyán azadir ekkán nicána óiyoré zasé uçító, hé fura Ruáingga koumor hoillaré zasé zali di félaiyé ziyán zero point. Híbar nam óiye dé ARU. Buijjó né ze? Zibáye lak lak fuain zasé Bangladecór kemóttu dóri dóri loi zaiyóre zasé ki? Mog bagire besi félai, Mog bagiye loi zaiyóre gulir tole diyé. Ek gañtor modé diyé, zonaza sára gañrai aijjé Moge. Héndilla military gañrai aijjé héndilla. Híbar nam óiye dé ARU. Allah moriya mori giyé goi. Tuliyóre raikké. Lekin honó hálotor modé ekzon mozlum Ruáingga hísabe fura Ruáingga koume zodi maf gorí dé héen goilé, aññí manúic óiye honó hálotor modé zasé ki, Doktor Wokaruddin sábore aññí maf nodiyum. Kiyamotor maçor modé aññí Allar hañsé zaiyóre hísab fottor diyum dé thaimor uore aññí e jiníc yián sual goijjum. Aziya onora fura Ruáingga koumor muúntu e hotágan zasé aññí fec goillám. Íba ehón foijjonto híba moronor baade hítar báiye ki gorér? Báiye sorasori aiyóre zasé ki Ruáingga koumor holiza furai di félaiyé, ziyán nam zero point. Héndilla fura añára zendilla gas furai dile zendilla añára boni zagói, héndilla añára boniyóre zasé Ruáingga koumoré furai diyóre dahái di. E Rezauddin. Aññí tamam Ruáingga koumoré hétab gorír, ó báiyain, e kahíni iín, e Ruáinggar feeling iín honódin tuáñra historyttú no azaibá, no foóraibá. Yián dabi dawa. Aijja zasé tará, tará hondilla politicsot fori giyé goi. Tará báiyor gusto báiye háibo, tará commander ókkolor gusto commandere háibo, ARSOr báiyor gusto báiye háibo. Allaye gorí fare dé, Allah goríyore daháibo dé Ruáingga koum. Kiyá Ruáingga koumor bisar de kiyé goríya nái duniyair modé. Ruáingga koumoré banaiyé dé Allaye, bisar goríbo dé Allaye. Buijjó né ze? Aijja ARSO ye hoto dhoilla politics gorér. Buijjó né ze? Zeto dhoilla politics gorér, politics iín Ruáingga koumor hékmotor modé aiyér ki no aiyér, tamam Ruáingga koum cóñço boro hoicca, moloi, bal, gattá, zedún asé hédun beggíline analyze goró. Ki aiyér no aiyér Ruáingga koumor hékmotot? Hékmotor modé asé honnán yián onora voting goró ebar. Hékmot gorér. Ar ekmatro dekí dé ARSA zibá commander in chief Hozrot Abu Ammar Hafizullah, íbaye jane dil diyóre Ruáingga koumor hékmot gorédde yián añára 100or modé 100 zasé ki añára mani loi félaiyí. Híbare modot diya forok, híbare mal diya forok, híbare jan diya forok, híbare fuzzín diya forok, sob kessú everything añára dibolla buli toiyar así, incállah. Ibá añárar bútottu añzi zai no faribó. Ibár átor modé asé Ruáingga koumor mustakbal. Hozorot Abu Ammaror átor modé Ruáingga koumor mustakbal, Ruáingga koumor usila hísabe Allah loi doinna, Allah doinna usila hísabe asé Ruáingga koumor mustakbal óiye de ki boilde Háfez Ataullah sáb. Ibáre dekí de añára. Aijja en thaim yiánor modé ducmon ducmon boniyóre, ducmone ducmonai goilleyó, e thaim ibár modé zasé ki, tura zasé ki nahó, hoyek dinor báfa Allah buli hoiyóre zasé ki nahó, ettefak óiyore zasé ham gorón sar Ruáingga koumottú. Aziya ezzonoré lagai diyóre boi táikke de yián añára dekí de. Ezzonoré lagai diyóre boi táikke de. Ruáingga koum asé 4 lak, 45 lak. Héçe bútottu zasé ki 20-40 lak manúic loiyóre zasé ki, héçe bútottu 20-35 lak manúic zasé ki, Háfes Ataulla sáfor átor modé diyeró sai táikke dé, dec loggói. Dec loliyó añára goillúm boi, dec nololiyó tar biruddé hotá hoór táikto, taré mari félaibolla kucíc goijjúm, taré zasé ki dóngco goríbolla kucíc goijjúm. Tarár ham óilde híyan, tarár baf óilde híyan. Hétolla mor muhútorom aziz báiyain ókkol, onorá soó, Bangladecór modé zasé ki nahó Tónkin óite, héndilla Rezauddin óite, Nurul Selim óite, Yunus óite, óine? Toi e manúic iín Bangladecór modé zasé nanan dóronor mitin ókkol goríyoró, Rohingya koumoré fúla mutki maribóro, cót cót manúic zasé ki nahó kempor modé mari félaiyé. Aijja manúic iín ammóttu zaiyóre zasé óre Bangladecór modé zai, Mog bagilloi miliyóre, yar age zendilla Mog bagilloi miliyóre zasé, endilla operecon ókkol Rohingya koumoré jenosaid goijjé mili, yíaye héndilla areggúa goríbolla bóliyóre zasé ki ammóttu aiyóre hoódde yían zasé añára hóboror duara fúnir. Aññí sádaron Rohingya pablik hísabe zasé aziya yían aññí onoráre sábdan gorí dir, Bangladecór kemot asé dé báiyain ókkol, mor báiyain ókkol, inissá dóla goríyoré, daríre zasé fagaiyóre dóla gorí félaiyé. Hé dóla darí loiyóre fan sabai sabaiyóre zasé kemor modé bácon ókkol diyé dé onorá deikkó. Zettór modé bácon diyé, héttor modé hodún hodún Rohingya koumor híru fuain ókkol, Rohingya koumor estudent ókkol, Rohingya koumor alem ókkol, Rohingya koumor maa bóinain ókkol, fordanocin maa bóinain ókkolóre rep goijjé, kún gorí félaiyé. Híin inissar thaimor modé, Nurul Selimmar thaimot, Rezauddinnar thaimot. Tóile onorá inde bekkín deikkó. Ehón onorá sotorko ói tákiba. Zattú zendilla jára de zuta asé, sendal fára asé, dódama asé, iín loiyóre thíyai zaibá goi. Hítara zodi kemp goille dóile hé duror modé dóriyoré zasé ki kuça kuçi félaiba de zendilla gorá foré endilla goríba. Yían zasé añár torfóttu onoráre, Rohingya pablik ókkol ziín Bangladecór kemot asó dé báiyain, onoráre zasé yían añár torfóttu musolman báiyain hísabe zasé onoráre onuród goillám. Onorá zendilla gorí kemoré ehón zasé nirafottar mukót raikkó. Ze operecon cúru goijjíla, operecon híba abar cúru goríbolla onorá kucíc goríba. Operecon híbar modé noóile ammóttu zasé endilla APBn fulic endilla zasé ki nahó, RSO miliyóre ódde Rohingya koumoré hótta goríbolla plan ókkol gorédde asé ehóno already. Mor báiyain ókkol, gúm zai no táikko, setonó, nizor bóinaindór ijjotoré basó, nizor maa ókkolór ijjot basó. Nizor zastik hásil goríbolla kucíc goró, nizor foran basaibólla yían tuáñrttu rait asé. Hé hísabe tuáñrttu añáttu sairgán lariyoró tuáñr zanoré tuáñrttu basa foribó. Acá gorí añár Rohingya koumor bútore ziín kemot asé dé báiyain ókkol onorá buzí faijjó. Allah taala hílla zasé onorá beggúnoré Allaye zasé ettefak óibolla Allah taala toufik douk. Aññí eddúr modé añár boktobbo céc gorír, wa akhiru da'wana alhamdulillah. Lombor opcon zasé fai félaiyó. Ei freedom fighteror mutallek. Ebar zasé dui lombor modé zaiyum opcon, dui lomboror opcon óilde ehón Arkanor zobinot óite endilla Bangladecór kempot óite ziín niki añár Rohingya mozulum ókkol, bái boinain ókkolor ziín niki dukkór címana nai de héndilla tokolif ókkol fadde onorá dekór, hána sób kessú jiníc loiyóre zasé duk fadde yían onorá dekór. Becbák zasé ki nahó, Arkanor zobinor modé asé dé añár maa boinain ókkol. Héndilla Busidong óite, héndilla ei Mongdu town óite, héndilla oinno oinno state or modé óite beca beci manúic ókkol aikká fot, héndilla fattór killa momra hoctó fadde asé. Foila first añár hañs, añáttu zasé onorár hañsé dabi táibo dé, ze zeddúr fare héddúr zasé añárar mozulum híinoré zasé onoráre abedon gorá.